Parti simana dos ku Hesus. Nos ta parti siman ku Deuteronomio kuater, versíkulo unu, sinku, seis i nuebe. Israel, skucha e leinan i e reglanan ku mi ta bai siña boso i kumpli ku nan. E ora ei boso ta keda na bida i boso ta drenta i tuma e pais ku señor Dios di boso antepasadonan ta bai duna boso. Awèl, mi a siña boso e leinan i e reglanan manera señor boso Dios a ordená mi. Pa boso kumpli ku nan n'e pais ku boso ta bai tuma pa boso. Kumpli ku nan kuidadosamente. E nashonnan ku tende di e leinan aki lo haña boso sabí i huisioso. E ora nan lo bisa, Esta sabí i huisioso e pueblo grandi aki ta! Asina ta, tene masha kuidou, warda rekuerdo di tur loke boso mes a mira den boso kurason, Tanten boso ta na bida i konto boso yunan i boso nietunan despues. Tur loke nos sa di Dios laga nos ward'é den nos kurason i traspas'é di generashon pa generashon, paso asina nos lo wòrdu rekonosé komo hendenan sabí i wisioso.